omugusi wensipi asokibwaterete ne taarifa egotoikera nga omusasoko muchinko monene hasi familia ya Isaac amashabiki yae n'abateri bonsipi benjiri bakorwa rukongo rwa gusi eye nyuma ya report buna Isaac Nyaribo onyarire kwa gagutiwa ne court inakuja kutoka juu. se anyarte kwa gakubwatwa na gusiekerwa ime kero aetwe emiaka 21 miaka 21 munyorete kero abwatetwe tugacha tukababikira explanation buna toigwete kwa somoteri uchire nkuma Douglas Otiso buna chagete kwa tote inkiagerete Isaac Nyaribo akanyara kwa gakubwatwa igo litkolia lero onyarire kwa kagotigwa probably ntonyare kwa toko waletera kwa toko nyora more details because we don't have enough details as a case kiai probably kiaelire maybe banjirwe bakambe kuruka ama maybe obosaidi wabolire igo no moko monene asibali bonsipi bagitamarunse kosabira umwana Isaac Nyaribo bali bonsipi waigwete nkieke ngaki umwana uyo agosibu namagosa tabwati maguru lakini bono Omogoko chire umusasoko omotengo una Isaac Nyaribo finally onyari koba gagotigwa inyora Isaac Nyaribo igabwatetwe nakobekwa ime aseri mocho nga natogete n'umwana uri underage akalikerwa ekesi ko nga defilement okesi ekyo na tuage kwanrete ntwaroche nga nkiabwate obombo chugete because the child in question ama the girl in question one are married and probably she has kids most probably yani negesi kitabwate magoro probably no botaiwana si family chibere familia ya Isaac na familia ya Omoiseke lakini rende kira mangana chire ase serikali probably serikali ni mwe tebune kogamba mangana lakini bakatebanga Isaac igacha gatekoba kago cha court ngatali gwatendie court that is why anyarete koba kakoriwa na kobekwa biara igo inyorenga echine report twanyarete koba toko chinyore chinde ura chinyore ga sumutandao ni chinde abasani bali bayime kabisa abayiri bali bayime kabisa banyarete koba ba ko refill umusani buna Douglas Otiso
kiagera na chita online na gatebanga kiagerete Isaac Nyaribo akabwatwa neke ningi igachiete agachae court bono bakaenda bakamurusia ulio mwenye no bulimo title deed akaenda kanyirusia. So that is why alikuwa arrested. Goko bwatu kwae nkwanyate kopa kugochanda bali bakubwata mangana y'umutandao okubwata kwa Isaac nkwanyate kopa kugochanda bagusia bange buno mutandao TikTok abantu bakalira abantu bakaumata abantu bakakuminga ine talent ego germinate boniga ngakie gusira bosa, lakini finally God has done it. Na wakati tu mambo haina msingi yoyote ama mambo tu ni tujimambo tu bolibata bwati sababu bono akene nguro kakene finally. And I think a new beginning, and this young man na bwate a bright future, because onyari koba kako make ose kako loke talent you abantu baitabirenga. Indeed this young man need support na a talent yae ni nyare koba gieko kali kwende kiegochi motwekera twabekire omonguru yagara omonguru nere the beginning na nere the head igo in information na nyare koba kingonye twara na ndena rabya ngofamishe story yengima yoranga ninye bwati manye what was the terms imanye inakia amanganari, lakini asiboniga asa mashabiki aliyo mungwano abayiri bo mungwano abasani bo mungwano abateri be gospel imeagusi nechinga kichomogoko imaitenga mwasasokire buya ane na mibono ngima mwakorerede. You have to be happy, yes, because 21 years surely ni miaka ile mingi muno asije ntugitabwate maguru 21 ine njira yukorimia enyota yo muntu yomoke ogo germinate boniga 21 years ni miaka mingi mono. I don't know how this sheria go work, but then anyway ndokubwatari inyora igo kwategera gosi kokubwate mangana imya Gusi TV pia mono yandera go subscribe, turn on the notification bell, na nina bogo tolikira comment as a comment section insabu otomanye gosi otatobi birenga byao mbiribi ebi igo bemono mugusi gwensi pi inyora ni update tu chiri chikorwa ime yorogongo bagusi ninzi dikofuatilia mangana yorogongo ime yagusi na nisiko yagusi nya ko bagingo kumanyia hekikie wapen daily igabona like na bogo share na bogo share linde tomanyenga ngakito konyegesa kukyo mugusi bemono na inde tomerane ase video yende.